Mauliate tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa i, ala asi dohot holongna do boi pataru hita tu sehat tu bagas ni Ibu Sianipar sahat tu sadari on. Ibu Sianipar, di na di ari na salpu i Ibu nga dipasada-sada Tuhan tu halak Ibu Sibutek, tu keluarga besar SMP Negeri 1 Pangaribuan. Sai anggiat ma tutu Ibu Sibutek siganjang umur, sehat, na olo diajar, siboan goar natuatuana, tarlumobi na boi mamboan goar ni negara. Di bagasan tingki on Ibu, nunga hita inganan mangkalashon, na tongtong do dohot keluarga besar SMP Negeri 1 Pangaribuan mangkalashon inganan tubu ni Sibutek. Tangkas do diboto Ibu, adong dison parbue ni kakanta Ibu, na mangantusi Ibu disi. Dison i pe nangkin sipanganon na dipatupa ni Sibutek, nga tung bosur hami Ibu marpanganhon i. Lam martamba-tamba ma angka sirejeki di halak Ibu. Songon dia na diparsinta ni halak Ibu, sai tangiangkon ma i. Sai dapot ma Ibu na diparsinta ni Ibu, songon i imana P3K, sitangiangkon Tuhan ma i tutu. Songon i pe parbue ni kakana songon i Ibu, dapot Ibu ma tu keperluan ni Sibutek. Songon i ma jo hata sian hami. Mauliate. Parjolo mauliate tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa, ala boi hita marpungu di bagas marampang parjolo on, di bagas jolo ni anggi niba dison, anggi boru. Panggoaran ni ise, ise goar ni Rito? Ise? Hilary Melida. Gleri. Melida. Jadi Pak Gleri do, Mak Gleri ate. Hilary do. Oh. Hilary, amang na matua ndang dokkon pe ndang boto i dokkon ka. Jadi tetap ma hita mangido pasupasu sian Tuhanta, di sala sude angka basabasana. Na bona di tarlobi ma di hamu na di anggi niba dison. Nunga dibasabasahon Tuhanta di hamu Sibutek. Sai anggiat ma tamba angka las ni rohamuna. Ima na marmudu-mudu borunta on, Sibutek on, gabe boru magodang imana, sehat imana, boi ajar-ajaranmuna gabe dakdanak na hasea, na sehat, na boi mangoloi Tuhanta, na boi mangoloi orang tua, na tarlobi mangoloi Tuhanta. Di sipanganon na baen hamuna, na dipasahatmuna nangkinan, nunga tung las rohanami. Nunga tung bosur hami manganhon i, sai anggiat ma angka parsintaan, angka las ni roha, rejeki di hamu martamba-tamba. Jadi songon na tua anggi, molo adong songon on, tamba las ni roha di iba, tetap ma tamba tanggung jawab. Ala hubereng, molo anggi niba dison, ala si Hilary, ala aktif do ho anggi, molo ro ho mangoloi na so adong i, ningku ma jo, gabe adong, kan? Aktif do hubereng, jadi tamba aktif ma ho anggi, asa boi marmudu angka beruntun haduan, marguna muse tu ujungna, ate. Jadi dison ro hami keluarga besar SMP Negeri 1 Pangaribuan, marlas ni roha, rap marlas ni roha hita di haroro ni Sibutek dison. Sai anggiat ma martinodohon baoa, martinodohon boru muse haduan di tingkina. Ba horas ma hita padok na tingki. Anak siganjang umur, na marbisuk, jala marhapistaran, asa Debata siganjang umur ate, pasi-pasi imana. Jala siboan tua, siboan las ni roha di hamuna saluhutna. Di angka na pinasahat hamuna di jam on, dan Debata. Sai malo do ho tong dia. Bisa di parna nggak? Hilary. Sangat terkenal. Pas rata, ya, betul, terkenal. dope, sebenarnya na pas dope jurusan novel. Kan itu novel kan aha do i? Sastra, kan itu las di balik sini. Orang dope ini, orang novel ada. Berarti. Jadi, las na las di tingki on, las na mati na ini. Lam Debata ma di hamuna hahipason, gogo, pikiran na pansarian. Tarlumobi parpudun, Sibutet na margoar Debata tu hamuna. Asa diajar di hamuna, lam Sibutet on, anggiat ditogu-togu hita, tarlumobi tu hamuna. Tu dalan lomo rohanta tarlumobi ma, tu dalan lomo rohanta. Nang dokkon ate, satu gejang na umurna, pas na laho. Amerika, kita baru sude angka apa? Nah, si waktu dah deh, kan di sor. Langsung ma, sida. Tapi nami na orang habis ya, kalau besar. Di situ bisa ada apa aja. Songon pe haroro nami sini bisa dapat kotak, apa sude hami ro, apa halangan dulu di mata dia juga. Buat songon di perakin, perbuatan lagi nasa ni. Kalau bisa SMP saya pakai buat tuh ke dalam bentuk RP noni dipasahat, terbentuk ma itu yang muna tapi bulan apa di muna. Kalau sepakat makin lah, kalau dongan makinan. Bahasa di Debata ma tu hamuna. Jadi nari on di angka na uli na pasahatmuna tu hami, di horas hami, ro bisa ada pangaribuan, ro parapat hamu, dan horas ma hamuna. Sude uda samampuna, tu natorasna Sibutet, mari sude hamu tutu. Horas ma hamuna. Horas ma hamuna. Jadi ma. Tung mansai denggan hubereng hami parpunguanmuna on. Jadi tung songon i pe nangkin panyambutan nami angka amang, angka inang, marbabaeran ma. Jadi sipanganon naung hupatupa hami tu hamu, sai sipanganon las ni roha di amang. Jadi sila kita, sila nangkin pinasahatmuna parbotir tu parumaen dohot anakkon nami, manang pahompu, sai tu na denggan ma dipake nasida i. Sila ma Sibutet. Tung na naeng mulak pe hamu annon sian bagas ni anakkon nami on, sian bagas nami on, pairamu tutu hamu sahat tu bagasmuna be. Sehat hamu mulak, sehat hamu tinggal dison. Jala horas ma hita saluhutna, boti ma. Ima di parpunguanta, parjolo sahali hita ma mangophon puji-puji tu Tuhan Debata, na sidapot hita mangiring langkanta, hita marpungu dison, Bapak Ibu, di bagasan las ni roha. Hata na uli, hata na denggan, menurut tangiang na pinasahatmuna, Bapak Ibu, keluarga besar SMP Negeri 1 Pangaribuan. Sai diangku bere dokter nami ma hita, Bapak Ibu, anggiat dipasahat Tuhanta sude angka pangidoan i, dipasahat Tuhanta, Bapak Ibu. Songon i, Bapak Ibu, di sipanganon nasida, di sipanganon las ni roha, Bapak Ibu, mula ma na pinasuna. Na tu joloan ni ari on, sai lam tu sehat ma hita sude, Bapak Ibu, lam diramoti Tuhan, jala dipasupasu Tuhan sude angka na nilehon tanganta. Jadi horas hami, Bapak Ibu, na didapothonmuna di inganan on, horas hamu, horas ma hita saluhutna. Boti ma. Horas ma tutu hita pasahat tu Tuhan, ala asi ni rohana, na tutu nami, jala na mangaramoti hita, molo pe hita pajumpang di bagas jabu na matua on. Mauliate ma hupasahat tarlumobi tu Bapak Kepala Sekolah, Bapak Ibu Guru, na hubereng hami Bapak Ibu, di bagas jabu on. Di sekolah SMP Pangaribuan. Masih di Bapa di na ro hamu mandapothon hami, nunga dilehon Tuhan, dibasabasa Tuhan Sibutet. Di hami keluarga Gultom, tung mansai balga do basabasa ni Tuhan i. Sehat ibana sahat tu sadari on. Jadi tarbahen Tuhan ma angka na uli na denggan tu joloan ni ari on, jala hata na uli na denggan na dipasahat ni Bapa dohot Ibu tu hami, sahat ma i tu badan dohot tondi nami, jala boi tu lam tu dengganna, tu lam sehatna au, apalagi alana sehat, jala di gabe tu angka sehaton boi tajumpang di parpunguanta muse di sikolanta. Jadi sipanganon nang siinumon nang patupa hami Bapa Ibu, sehat ma i pamangan tu dagingta nang tombinta, asa gabe pargogo tusi hita, gogo tu pamatangta. Jadi diramoti Tuhan angka na di tanganta. Di Bapa dohot di Ibu, nang songon mulak pe na Bapa dohot Ibu diramoti di pardalanan. Mauliate ma tutu di punguanta on. Boti ma. Iya.